الله أكبر، الله أكبر. Нилъеца ахир гьабун нужее цӀалулеб буго Усулу тӀарикъалда АхӀмад Зарукъица рехсараб. АхӀмад Зарукъ кида вукӀарав? Гьев вуго мухӀтасибу суфия жинда абулев вукӀарав чи, суфиязул ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар жинца гьабулевин абун. Ва гьесул КъавагӀиду тасаввуф ккола кутакаласан цӀакъаб тӀехь, суфиязги фукъагьазги киназго цӀализе кколеб. Жинца рехсулеб буго Усулу тӀарикъалда, жив хваравги ккола 899-абилеб гьижриялъ. Цинги 500 гӀадинасеб суналъ, цинги 600 гӀадинасеб суналъ цеве. Жинца хъвалеб ккола, щиб хъвалеб ккола гьадинаб рагӀаби. АхӀмад Зияуддин Кумушханавияс ЖамигӀул Усулил Авлияалдаги рехсулеб бугеб. Гьаб жо неца бицун букӀана нашидазул хӀукму бачӀидал нечевик мадраса рагьулеб къуялъ. Рагьулеб къуялъ. Амма гьелъухъ гӀенеккулев чи вахъичӀо, щегурелъидал, дол цо ракъарал гӀачиязда гӀурччинаб ах бихьидал, яги цуяс бекьараб гъуба цинги люцерна бихьидал, ахӀделе дов вехьги тун дол ула доб жодоца гӀампӀизе гӀачи, нилъги гъодинан рукӀана лъугьун, цинги цо талихӀ буго, цо дагьаб гӀаги жо бичӀчӀулеллъун лъугьи, гьелдаса руссун тӀуран руссичӀониги. АхӀмад Зияуддин Кумушханавияс рехсулеб буго: «Ва къад раайту», дида бихьана, «фукъара гьаза заман». Гьаб заманиялъул муридзабазулъ жинда бихьанила, гьел ибталав бихамсати ашя, щуго жуялъ балагьалъукье ккезарун. 500 суна цебего АхӀмад Зарукъица хъвалеб бугеб, 100-ялда хадуб суналъ цебего АхӀмад Зияуддин Кумушханавияс хъвадулеб бугеб, нилъер заман нилъеца бицизего бициларо. Нилъер заман цохӀо хутӀана, «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун» абизе. Щуго жо бугила муридзаби балагьалъукье ккара. Щиб жо? Исарул жагьл гӀалал гӀамал. ГӀамалалда тӀад жагьиллъи тӀаса бищи. Гьел цо жо гьабулев чи вихьараб махалъ ватула, щибго гӀелмуго гьечӀого гъоб гьабулевлъун, щибго лъайго гьечӀого гъоб гьабулевлъун, жагьиллъи тӀаса бищун гъоб гьабулевлъун. Я вац, лъалареб махалъ лъалезда цӀехезе бегьиларищ? ЦӀеханиги гъос цӀехула, цо лъалев абун хӀалев жиндасаги лъаларесда. Вал игътирару бикулли нагӀикъ, кинабниги гьаркьица ккуккизе лъугьи. Машалла, цӀакъ ахӀана дос. Ва тагьавуну фил умур, амрабазулъ бичча-бихъанти гьаби. Фаризаяб как буго, бекерун балев эмен хвадас. Цинги цо суналда цӀар таниги, 10 суналда цӀар тани какил сунин абун, добго доб бугеб киниги щибго хисичӀого. Балеб какги букӀула нахъаса мугъ баккараб. Цебесан цӀину цебе рехараб, керен бетӀер рагь-рагьун бугеб, тӀадкъараб тӀажу ретӀараб, азарго батӀаяб цинги хав рукъа кӀуци бугеб, рас-тӀеренал хамалъул гъуркьанахун гьан бихьанадай бихьичӀудайин абун, амрабазулъ бичча-бихъанти гьаби. Ва тагӀаззузу битӀарикъ, тӀарикъаталдалъун чӀухӀдариги. Мун мурид вугови? ГьечӀо. Мун хвана, мун къусана. Ле, духъе алжаналъул рухел бицун кагъатищ бачӀун буго мун тӀувитӀаравлъун вукӀине? Гьелъ нилъеда лъазе ккола, бокьараб къуялъ гъов чи гьидаят ккавун нилъедаса лъикӀав вукӀизе бегьула гъов чан вугев гьединан кӀудияб макъамалде вахарав чи. Берцинго дуца щиб бихьизабулареб дурго муридлъи. Цинги, дураса хӀарималъул ракьал ккуна. Гьанисан азарго батӀараб афера хӀана динияб цӀаравда. Чанго батӀа-батӀияб чуриялда гьуркьуве ана. Цинги цӀехулев мурид вугови, мун къусанайин абун. Гъов чияс асда щибил абила, валла, дуцани сират бахун бугин абил, абиларищ? Гьеб лъазе ккола. Мурид абун, тӀарикъат абун бицизе кколаро, асхӀабзабаз бичичӀо, гӀамалалъ бихьизабун рачӀана гӀадамал исламалде, нилъ гӀадин рукӀичӀо громкоговорителалги ккун ахӀделел, цинги азарго батӀа-батӀа рекламаби гьарулел. واستعجال الفتح دون شرطه, шурутӀалги цӀуничӀого хехго фатхӀу рагьизе къварай. Хехго фатхӀуха, хехго муракъаби лъугӀизе къварана. Цинги шурутӀал щибго цӀуничӀо. Дун батӀалъи гьечӀо, нуж батӀалъи гьечӀо, цохӀо рекӀел зикруялъул нилъеца шурутӀал, адабал чан цӀунулел ругел? Нилъ цо чӀухӀун гаргадизе кканани. Цинги فابتلوا بخمسة, доб щуго жоялдалъун балагьалъукье ккедал, долъ тӀад гьабунила щуго жо. Щиб жо? ТӀоцебесеб жагьиллъи тӀаса бищиялъ гьабулеб гӀамалалъулъ бидгӀа суннаталда тӀад бищанила. БидгӀа гуреб жо батуларо, бидгӀа гуреб жо батуларо. БидгӀа гуреб жо батуларо. ХӀакъикъаталда нилъ балагьизе ккола мех-меха нилъеца гьабулеб жо битӀун бугодай гьечӀодайин абун. واتباع أهل الباطل دون أهل الحق. Гьел кинабниги гьаракь берцин бихьун дола хадур чахъаби гӀадин ине лъугьиндал, байбихьанила жодоца батӀулаб агьлуялда нахъ ине хӀакъаб агьлуги тун. Жакъасеб къуялъ хӀакъаб жо абулев чи вукьуларо, цинги кӀалги хъахӀав, рекъа-рекъарабги бицулев, жиндирго гуни ургъелги гьечӀев, гьединав чи, машаалла, цӀакъав. Гьелъ абуна ШугӀайбу Багинияс, къуддиса сирругьу, тахмисалда: وكامل الدين قد حطت كمالته, доб заманиялъго гьаб заман бугила дин камилав чиясул камиллъи лъураб заман, къимат гьечӀеб заман. Къимат букӀулаго авторитеталдеги вахун гъосда нахъасан гьайтӀ-гьуйтӀги цоги жуги бугунани, гьечӀунани миллат гъосулги букӀулар. Цинги, وكامل الدين قد حطت كمالته, дин камилав чиясул камиллъиги лъураб, وصاحب العلم قد زالت إجابته, гӀелмуялъул бетӀергьанасул ахӀиялъе жаваб гьабиги гьечӀеб, وحامل الجهل قد صار سفينته, гъосул гама ине бугеб. Машааллагь. Цинги мадрасаги лъугӀинчӀел, нухдаги хутӀарал цо-цо чи рихьула, цинги бехе хъван, эхеде хъван, галстукал ран рачӀуго, гьайтӀ-гьутӀиялда хунги-чунги гьавулеб, кутакаб дагӀватха, машааллагь, эдин гурони аб дин кин цебе тӀелеб? Гьелъин аб дуе магъриб-машрикъалда гьоркьу тӀибитӀун бугеб бусурбабиги гӀиззаталда ругел. والعمل بالهوى في كل الأمور. Гьаваялда рекъон гӀамал гьабиги кинабниги жоялъулъ. Гьава, лаззат, кеп, эб гьечӀунани чи вачӀуларо. Вилълъа, хӀайя гӀала салат абуни какиде чи вачӀуларо. Амма цо нашидал ахӀулел чи рачӀизе ругин абунани бихьинал руччабаз бусун ине букӀина доб. Кина мустахӀикъаб гьари бугеб жаваб кьезе? وطلب الترهات دون الحقائق, хӀакъаикъал гьечӀого выдумкаби, цо ургъарал жал тӀалаб гьаругил. Азарго батӀа-батӀиял цо жал рицулев ватилев вас гьеб щиб бакӀалда бугеб абунани, бакӀ гъосда лъаларо. Къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абуна цо данделъиялда хадув цо херасда цо батӀа-батӀиял къисаби рицулев, аскӀунижги столалда нахъа цӀакъ-цӀакъ къисаби рицулев, кисадайил асал русулайин абун. Яри цониги гӀалимчиясда лъаларел къисаби иш рукӀулел, киса русулел, русулел, вахӀюги асухъе рещтӀулароха. Элъ гъоб жо букӀине ккеларищ лъалеб, цо гӀадамазул цо цинги ха, имамзабаз жиб баян гьабураб букӀизе ккеларищ жо? Гьелъ букьа-букьара тӀухьудасан жуги чияс бицизе бегьуларо. Букьа, тӀухьудаги тӀухьдуздаги гӀемер жо хъван батула. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс абуна, цинги ГӀумар асхӀабасде гӀунтӀизабула, радияллагьу гӀанхуясде, досин Искандариялда букӀараб библиотека бухӀанин бихьулищинха наукалде данде рагъ балев халифа вукӀанин абун, гьеб жо тарихалъ букӀичӀилан гъос. Гьеб бугила 700-абилеб соналъ ХӀалабалда вукӀарав цо попас тӀоцебе хъвараб жо, цинги нилъер заманиялъ гӀадинасел гӀабдалзаби рукӀинарахъа уйлан ккун букьа-букьараб бицун щван бачулел, байбихьараб цинги гъо цӀезабизе гьединан бачӀараб хадубехунги, диналъул тушбабазе гъобги щвараб кквезе, исламалда данде хӀалтӀизабизе. Гьелъ балагьизе бегьиларищ бицулев чи бугодай гъоб, гьечӀодай гъобин абун, гъолда релълъарал чан-чан гьечӀел, аварагасде гӀунтӀизарурал чан-чан гьечӀел, ал-Имаму ШагӀранияс хъодулев жинде гӀунтӀизарурал жал гӀемерал ругин чан-чан гьечӀел, балагьизе ккеларищ, бата-батараб бицине чи лъугьулищ? Ва зугьуру дагӀва, байбихьанила дагӀва загьирлъизе. Цинги гӀадамаз дагӀба бай, гьав цияв лъугьана, цинги фана бачӀулев гьавизе, гьав цияв лъугьана, кашфаби загьирлъулев гьавизе, гьав цияв лъугьана, цинги цо фулана устарлъиялъул макъамалда вугев хӀазе, гьав цияв лъугьана, цинги ЛавхӀу МахӀфуз бихьулев гьавизе. Цинги жакъа къуялъ нилъер гьел оптом ричизе гӀарал руго. فظهر فيهم بذلك خمسة أشياء, цинги гьелъги гьезулъ гьабуна щуго жо, щугоялъ щуго тӀад, доб щугоялъги щуго, щиб жо? الوسوسة في العبادات, гӀибадаталъулъ васвасал. والاسترسال مع العادات, гӀадаталгун сагъ ричча-рихъан теял. Ричча-рихъан, банкетный залал руго, мавлид гьабун гьабулев бугила гъосхо, ясал ачӀана къачӀан, васал ачӀана къачӀан, авдалъухъ балагьана, дов алъухъ балагьана, ас дой яхъана, ас гучӀун, дос ай яхъана, ас гучӀун, машалла, лъикӀаб гӀибадат гьечӀи. والسماع والاجتماع, макъназухъ гьенекки, في عموم الأوقات, кида балагьаниги макъназухъ. Абунани, валлагь, гьадав кӀикӀунисев гӀадан дечӀарав чи гӀадан чи гьечӀевха. Гьанже гӀадан чи гьечӀевха, нижеда лъала букьараб балагьлъукье ниж кканани, Аллагьасе букьани, букьараб жо Аллагьас билълъинабула, гьебги Аллагьасул хӀукму, амма чанги буххулеб кету букӀизе букӀи, кетуха. Щайгурелъул гъо мух-мух кванан ругьунаб, гъо мух-мухида аскӀоб тӀилги бусун чи данде ккелищ гъоб катие. واستمالة الوجوه بحسب الإمكان, гӀадамал жододехун балагьи, гьетӀи, хасго ресалда ругел гӀадамал, гьедин дадин гурунани къукъаб заманиялда жани кӀуди-кӀудияб гъвари асей киса щвелеб, цинги зудуса гӀудубе меседги баларин, жавгьарги баларин, ас дин бичун гуруго, وصحبة أبناء الدنيا, дуниялалъул лъималгун гьалмагълъалаби гьари, حتى النساء والصبيان, цинги руччабигун, лъималгун гьеб куцалъ. واغتروا بوقائع القوم, цинги къавмалъул къисабаз гуккизе лъугьана, في ذلك, гьелъулъ, وذكر أحوالهم, гъозул хӀалал рициялъулъги, фулана валиясул, шайихасул гьадин ккун гӀула, асда жуги довилан ккун. ولو تحققوا, хӀакъ гьабун букӀарани, لعلموا, гъозда лъалан, أن الأسباب رخصة الضعفاء, гьел асбабал рукӀи загӀипал гӀадамазул ишал. فلا يسترسل إلا بعيد من الله, Аллагьасдаса рикӀкӀадав чи гуруго гьелъулъе лъугьуларев. Гьалъ магӀна кьулуб нилъ Аллагьасдаса рикӀкӀадал рукӀи, нилъеца гьеб жо хӀалтӀизабун. وإن السماع رخصة المغلوب, гьеб макъаналъухъ гӀенекки бугила цо фана бачӀун контрол хварав чиясул иш. أو الكامل, яги цо камилав чи жиндие щибго асар гьабуларев. وهي انحطاط في بساط الحق, гьеб бугила чи Аллагьасда аскӀов хӀазраталда вугема жиндие сунцаго асар гьабунгутӀи. Цинги Роман Куси абулев кӀудияв вали Дамаскалда вукӀарав досда абун буго цо гӀулухъанав васас жинда-инхъа цебеса гӀебеде хӀайван улеб бугониги гӀицӀцӀе чӀужу улей йигин ккулин абун, дов валияс абун жинда нин къед бугин ккулин гьебин абун. Гьанже кинасдагоги ккун жив Роман Кусийин вугевин абун, гьезиго гьечӀо Роман Кусиги. Цинги, إذا كان بشرطه, шартӀалдалъун бугони, من أهله, гьелъул агьлуялдасан, шурутӀал ругищ нилъелъ, агьлу нилъ ругищ, في محله, жиндир бакӀалъулъ, وأدبه, жиндир адабалъулъги цониги нилъелъ гьечӀо. وإن الوسوسة, васвасгили, بدعة, бидгӀа ккола, أصلها جهل بالسنة, суннат лъангутӀи, أو خبل في العقل, гьелъулъ бугеб жиндир гӀакълу хве. وإن التوجه لإقبال الخلق, дол гӀадамал жиндего руссизе букӀиги, гьеб ккола إدبار عن الحق, Аллагьасдасан вусси. Щай дун гьасдехун вуссани, дов цоясдехун дица гъванща кьула, досдехун вуссани, дов цоясдехун дица гъванща кьула. Гьелъ лагъ вукӀине ккола кидаго жив Аллагьасдехун вуссун жинца магӀнавияб куцалъ мунажа гьабулевлъун, لا سيما, хасго, قارئ مداهن, хӀел-хӀелав гӀалимчи вугонийила, أو جبار غافل, гъафулав жаббар, أو صوفي جاهل, яги жагьилав суфияв, гьев вукӀулила гьединан вуссарав халкъалдехун жиндиего жо бакӀарулев. وإن صحبة الأحداث, цинги дол гӀисин лъималгун гьалмагълъалаби гьари, ظلمة, зулмат бецӀлъи ккола, وعار, ничги, في الدين والدنيا, диналъулъги дуниялалъулъги, ав щиб гьабулевила, ав кӀуду чу, гъура цинги гӀисин лъималазда гьоркьо. Гьебги нилъеда лъазе ккола, нилъеца нилъер дарс гьаниб толеб буго гъинаалъул лъугӀун, хьул буго бичӀчӀулесда гьаб бичӀчӀун батилин, бичӀчӀуларесда гьеб бичӀчӀуларо, Израил малаикги вачӀун, цӀан рухӀги бахъун хадуб гуруго, гьеб мехалъ гьесие гьеб кватӀунги букӀула. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб буще, нилъеца гьаб бицана гьединан гьал макъналги, гьал кучӀдулги, гьал эстрадабиги, нижер бетӀер унтизабураб масъалаялъул цуяб букӀи халабун ва нижее фитна-хӀаялъе ккарал асбабазул цуяб букӀиги халабун, Аллагьас киналго тӀуритӀаги битӀараб нухалде, киназулго мунагьалги чурун, аварагасул сунна саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀунизе тавфикъ кьеги кинасего. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.